Shalom. Horas marita. Tabukama partang yang ata marende maita. Marhite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Pardegan basa do Jahova, tau partono batuan di ari hagogotan. Jala ditanda do akan nama raposan tu ibana. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan na sokal jalan abonar dialo hodo na gijang maroha jala dipatimbo hodo na serep maroha halani hupangido hami tuho saramoti hami asa unang jukat hami unang gijang rohanami halai togu-togu hami marhite-hite tondim asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan di halak saluhut. Halani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di partangnyata borningenon iman atar surat di 2 Samuel bindu pitu mamukas yan ayat 25 1 ayat 20 sia. Marsorin-sorin mahita manjaha. Atau ngale debata Jahova, sai pahot mah hata naung pinar baga-bagamit, taringot tu naposomon, dohot taringot tu pinoparna sahatro di saleleng-lelengna, jalabaen mah hombar tu baga-bagami. Aiho ale Jahova jebaot debatani Israel, nunga dipapatar ho tu pinggol ni naposomon hataon, au pajunjonghon di ho sadabagas, halani humbai naung marhasonangan rohan ni naposomon mananyakon tu ho tangyangon.
Atau pukama nuai memasu-masu pinoparni na posomon. Asa hot di adopanmu nasidaro di saleleng-lelengna. Aiho sandiri ale Jahoba marbaga-bagahon. Jala marhite sian pasu-pasum. Dapotan pasu-pasu pinopami na posomon. Ro di saleleng-lelengna. Ima sahatna. Martua do akan natumangihon hatani debata. Jala naum pepsa. Amin. Tabegema kur sian ina Teresia diuruti kur ama.
Marinde maita. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banwagijang. Mauliate puji-pujiya di sobbahor rohanami Tuhan. Ala sidohot tolongmu na toktong madongani, mangaramoti, mangiring-iring, manogunogu pardalanan di ngolunami. Siya nakatikinasal pusahat tunuaeng, toktonggo di bagasak kaipason, di bagasan las ni roha kami Tuhan. Maju mamuji pasangak guar munda badiyai lumobi maborngino tuha diudut hodo pehosanami diliak koha hipason gogo tiki ngana dihami tarbaik kami nakiborhat setonga-tonga ni bagas namibi marpungu hami tuha di bagas joromon dina hupatu pahami partangnyanga setonga-tonga ni huriam asirohat Tuhan jongjongi partangyangan namion jongjongi roha doho pikiran nami ganop anggiat disudia kapare deo pamujon nami naso sadiaon jadi puji-pujian nami ortu hota hasangapod di guarmu nangak kadongan nami naso apalabura mersaur doho tami di partangyanganon manang di dia bina sida dongane ramoti pasu-pasu mana sida tabayak kasilas ni rohaji nasida asanggiat merhite siani Tuhan lam ditadadan sida asido tolong nang di partangyangan nami bornginope Tuhan masih hol kami nang marsaur dohoto marhiti hatam nanaing patol hason nina posom amag padita harahap asirohap Tuhan buka rohadoho pikiran nami asataka suatu sihami nanak sidohono ni hatami takas nakatami huanguluhkan suak songonima dia manami naposom pargugu ya manami Tuhan asa di bagasan gugu nasakwa yamanami patol hason manariason hatami itu tonga-tonga nami ali tu hadebata manami na marhabang sa di Banwagijang di partangyangan nami borngino Tuhan huwag kami tuadopamu akapardalanan ningolu nami dohok keluarga nami asirohap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi juluani hami tu hadia kadalanan aksidalan nami juluani hami dia kaulau na naksiulau nami juluani hami dia kapikiran na naksipikiran nami unang loas sami Tuhan mangalaka somardong adohoto dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami homa Tuhan dongan nami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami bae na kabagas nami Tuhan bagas selas ni roha di hami lumobi mamujiho tarlubi Tuhan di partangyangan nami bornginon
Hubua kami tu adopamu, akadongan nami, ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Terlebih mai Tuhan, amang gesi majutak boru sirait, sian weksada, amang sitorus boru silitonga, gultom boru manihuruk, situa pelu batobing, marta siagian, inak silalahi boru purba, inak sitorus boru manulang, tongo di bagasan nahurak sehat nasida. Alani Tuhan mangalopitanga kami tu adopa munabadiyai, asirohap Tuhan. Surdu kotanga munabadiyai nago pasu-pasu. Majama pamatanya kadongan namin na marsahiti. Masih holo pehami Tuhan, liano muhamalumon, liano mugajang nyumur, asa anggia tu akatikinan yang roh, boy hami muse. Rap marlas ni roha, marsaor mamuji pasang pokok. Alani Tuhan, pasu-pasu makaubat na pinangan nasida. Pasu-pasu akatangan ni parubat. Asang dia merhitiak kay Tuhan. Boy tumibu bolok tanggal parsahiton ni siapa matang nasida. Boy tumibu hami marlas ni roh halungo bimamuji pasang apoko. Atok sahatu tangan mereng dokter dinami. Dongane ramoti pasu-pasu kami. Pasu-pasu akka keluarga nami. Pasu-pasu akka nahulahan. Asang dia merhitiak kaulaun nami Tuhan. Sahak pasu-pasu itu tonga-tonga ni keluarga nami. Satokin na itu hamula bimahan. Homa Tuhan madongani hami di perdalanan pada wakabat pada parmaran. Palas rohanami no Tuhan. Boy pajupang dohota kanawa olongi hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga ni bagas nami. Dongani ramoti pasu-pasu kami. Tuktuhi toktong roha doho pikiran nami. Asa saya masih kami Tuhan. Roh marpungu marsaor di joromon. Jalo ma Tuhan ilihilek pangiduan nanyon. Mar hite-hite guarnya nak. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabeki makur sian wik 10 sada diuduti wik 12.
Marinima itu. Asini rohama dihamu doh dame nasian debata amata doh sian anakna Tuhata Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamu nama nami na nami na punguhita noeng di gebagas joroni Tuhata do di hamu nama nami ina nami ruas ni Kristus nama dohoti pertanyaan marhiti live streaming na pinatupan ni multimedia ni Hurjata. Hata ni debata dihita di bagasan pertanyaan tabur nginon ima sian evangelium ni si Markus bidualu ayat 27 sahat rodi ayat 30. Markus walu ayat 27 sahat rodi ayat 30. Ujahahoma tuhita songonon ma tarsurak disi. Dungi borat ma Yesus rap doho sisian nai tuaka uta mardonokon Kaisaria Filipi jala di tongat dalani disukum ma akasisian nai ninnama isi duau di dok halak jadi dia halusinasi dama ibana si Yohanes Padi di dok halak nadiba madok si Elia na asing use sahalak sian panurrangido dungi disukun ibana manasida iya hamu isi maau di dok hamu jadi dia lusi si Petrus maibana Kristusi doho gabi di popai manasida unang di babua-bua ibana tuhalak ido sahatna hamu nama nami na nami isi doau di dok halak ido suku-suku na berjulu sasitong na mulu tabering perdalanani suku-sukun na sopola menuntut
alusna sitong dosa sitong na ate bama ditiki merdalani na sida sarupa may mulu merdalani hamuinang ya kaamang pesongoni mulu pas merdalani manang tu dia mak tadok majo merdalani ate manang tu dia besong dia mah pakateon di perdalanan ate kan dia tu mungkin adong na pola buidoko na ikon serius kita makata di dalan sambil berdalan alai buidu gabi maripola pakata yoni maulo misalna nomor 3 do sipatum ida inatong kan pas berdalan balo mo kuida manang nomor 3 pitaho din na danga pola dong nakeberatan di si ya guarna pe suku-suku rupani ay songna belga sanggul mo ida na bah rohana isi dah na orang belga do pe ida na sosahat do tubuh tu berdopahak ida namanya juga berjalan sambil bertanya-tanya ay makata songoni do sa sitong na ale mulo tabereng di bagasan trupuk tahun hampir mirip seperti itu amanginang ketika Yesus dan murid-muridnya berjalan bersama ulau nasomal dui na biasa dui songoni ai ido 10 tahun nasida kurang lebih rap Yesus dot akasisianna ranga gudang akasukun ngagudang akapakatayon ngagudang akahata nabui si ingoton nasida alai ditiki disukun isedo au didok halak mulai matubu di pikiran di akasisianna bah ido teh dan apalah mungkin di parohon nasida apa kata orang tentang Yesus ketika Yesus memberi makan 5.000 orang dan apalah di parohon nasida begitu serius nasida ma parohon ditiki Tuhan Yesus pemalu pun akan namar sahid dan apalah di parohon nasida dan di rohan nasida mamigi akahata ni colma taringot tu ditiki Tuhan Yesus paheheon sila sarusian namate ale ditiki di sukun Tuhan Yesus nah sebenarnya suku-suku ni suku-suku naringat dui tubuh mah di pikiran nasida baik itu tutu isedo Yesus didok halakan dan di parwahon nasida salilungon hal sepilih duira di nasida ternyata di si hal-hal yang sepilih boydo HP menentukan pakapor seota banadota taringo tu Tuhan Yesus hal-hal yang sepilih itu makana manginang hati-hati dengan hal-hal yang sepilih duhi taruh ya bagasta tu garejaon sehat malua si anak kapar maraan sepilih al nasomal duhi taruh tu garejaon sepilih alai adong do halak merdalan man roy bana tu gereja alamar motor ibana alamar kendaraan ibana alamar dalan ibana kecelakaan hiado masara di huriata songone nakin hubereng do adong Facebook nil keluarga media bunasida parna tulangot don sudah biasa naik kereta do dihalakan dihita do kereta api ya teh mulu di hitan kereta ba motor mai jadi sudah biasa naik kereta dan jatuh pun sudah biasa tapi kok sekali ini beda ya nina ngasomal ibana jadi hal-hal nasomal ternyata hal-hal yang sepilih ternyata ada Tuhan bercerita di situ songoni do pakatayoni ise duau didok halak suku-suku nasopola ikon berdebat hita alai alana topu suku-suku ni ba sederhana do alus nasida akasisian neng si Johannes Badidi do didok halak kok si Elia do didok di bahalak jala sahalak sian panurirang adong penapsin madokon sahalak sian panurirangon si Jeremia mai mungkin itulah dulu yang mereka dengar. Nah tapi sasiktong na gudang dopera didok halak taringo tu isi do Tuhan Yesus didok halakan. Mungkin masih banyak
3 tahun kurang lebih amanginang rap nasida. Sisyanna do Tuhan Yesus mangula akaulonna madalani akahuta-huta di patupa akadipat si patuponna mangajari ibana marjamita ibana pamalupon na marsat ibana satu na mga leong mangadot akalan na asing daholan na ito luoma padok na ni pa ditada nasida manang ditada halakan taring Tuhan Yesus daholan nido pangatusyon nasida bisa saja benar tetapi bisa saja mereka tidak mampu untuk menjawab apa yang diminta Tuhan Yesus. Ido ubana sopola begitu direspon Tuhan Yesus. Alus nasidai. Dan apalah didokon, gudang dope naso ditanyok kamu. Ay holani do di boto hamu. Dan apalah dong perdebatan. Karena memang bagi Tuhan Yesus yang terpenting adalah suku-suku nabaduhonon. Ia hamu, ise duau, didok hamu. Bisa saja Tuhan Yesus ingin mengetahui perbandingan ise duau, ise du Yesus, didok halak nasopola takas manada ibana, napajupang do Tuhan Yesus hola sali-sali. Na Roma mereng Tuhan Yesus manang pajupang do Tuhan Yesus holan ala di kebutuhan nariko di ngoluna dibanding dengan sisianna naganu pari pajupang hurang lebih 3 tahun rap nasida mangan rap nasida minum rap nasida modum rap nasida mamarukilon aka parukilon menghadapi aka persoalan-persoalan sepanjang perjalanan nasida. Tuhan mungkin ingin melihat mana perbandingan apa yang bisa mereka ketahui. Aidus do pemahaman manang pada daun ni halak na sali-sali pajupang do Tuhan Yesus. Sisian na najot narat 3 tahun hurang lebih. Intens nasida. Dak ya marsirang. 3 tahun nasida rap terus manang tu dia. HP mulu hita. Suami istri uludo sipata berpisah hati. Dang sirang berpisah. Apalagi hari Sabtu, najujutan marsirak kita inang berpisah. Saya ada tu pestaan, saya ada tu pestaon. Homaisan aumaisan. Jarang do hita rupanya 3 tahun Tuhan Yesus bersama terus. Nah yang dibandingkan Tuhan Yesus, ia hamu, ise duau, didok hamu. Hurian ni Kristus nahina holongan. Ternyata dan gampang HP manada Tuhane. Tidak mudah. Buasa hudok songoni dahula si Petrus do mangalusi. Taboto do si Petrus so ina mahiba na bulu na pa julu-juluhon rupani ngate. Tapi kita bisa belajar juga dengan Petrus. Dia cepat berpikir dan mengatusi suku-suku ni. Pitor dia lusi dungi di suku nibana manasida ia hamu ise maau didok hamu jadi dia lusi si Petrus ma ibana Kristusi doho benar tepat nuaing tuhita ma suku-suku ni isudu Yesus di hoinang isudu Yesus di hoamang isudu Yesus di hita ruas ni hakabipi cibuburon. Ternyata nang duduk di bagasatikion mari kita mengenal Yesus lebih dalam lagi. Dang holan mandok au porseya HP. Dang holan mandok Kristenau HP. Manadda Yesus ikon botoon na do ahado narikot si patu pauta tadda na holong rohata tu Yesus tadda na manadda hita tu Yesus tadda na tatadda Tuhani ahado narikot si patu paut tadi bagasan perdalanan yang nguluta. Ahado nama ben sonam las rohani Tuhan Yesus. Dakola maben las rohata. Alai songo dia do hita. Patu paon akasi bahenota. Asal las rohani Tuhani. Itu dah. Moloholong rohata tu Yesus, mulut tatada do Tuhan Yesus. Mengenal Yesus bukan hanya sekedar dia Tuhan, dia Mesias, dangi behita nuaing. Alesongo dia do hita mangulu, mapakorhon panadotai,
Pakkaporsiotai di bagasan nguluta. Di bagasan nguluta. Da gudang do persoalan di nguluton. Tadda ma Tuhan Yesus. Tadda natahaposi ma Tuhan Yesus. Tadda natahaporsiai ma Tuhan Yesus. Behado hita. Ditiki menghadapi aka pergumulan. Ditiki menghadapi aka hamaulon. Ditiki menghadapi aka persahiton. Suku-suku non rikok do tarenungkan menangta parhamaul di bagasan nguluta. Ganup tiki ise doao. Pertanyaan Tuhan Yesus yang perlu kita renungkan amang inang. Iya hamu. Ise doao. Didok hamu. Ternyata lam tatadda Tuhani. Naing ma lam takas hita. Di bagasan nguluta. Marpos ni roha. Dadong do didokon anggo hami padita biasa di mulu marjamita hami di luar manang di huriana asing. Saya huta pudok kami do preambul ni akapanadayon. Tak kenal maka tak sayang. Jadi dak kuboto songo dia hita manada Tuhani. Apakah hita hanya sebatas ditiki ibadah? Ido maka nahiado hujamitahon jalido hugumuli. Jangan-jangan kita kurang kenal dengan Tuhan. Dan apalah tak kasih teman ada Tuhan. Idu ubahenna di paluas di bata tu hita aka parukiloni. Aka si pikirani. Aka hamaoloni. Ai ditiki hamaolon, ditiki mangadupi parukilo do jolma. Jut maju Tuhan. Hola gosong nanilo pamunainang amang Tuhan. Hola gosong dope. Holan hona si preset do teh. Si malolong munai holan amang Tuhan ina, buana mon. Pitur mebir du hita rupaning. Jangan-jangan. Bisa saja ketika kita belum mengenal Tuhan, suku-sukun hita idea do Tuhani. Kita belum dang dope tak kasita manada Tuhani. Itu makana jut di bagasan perdalan nguluta. Jangan-jangan Tuhan kasih persoalan hidup supaya kita memanggil Tuhan, supaya kita menada Tuhani, semakin mengenal Tuhan. Ketika kita bingung menghadapi persoalan, tajo Tuhani dugi di boto Tuhani ma dang ditadahodo piau. Tak kenal maka tak sayang. Aido makana humolong hita tu naturasta sian naturas ni halak. Ala nunga tatad holong ni naturastai. Ido makana inang umolong roham tu amatam tu amatata sian amatan ni halak. Ngau takas holong nai. Molong rohata tu amatan ni halak suku-sukudui. Songonido dengan daka ama. Ikon humolong do rohata ala buah. Al takas tatad humolong marohata. Posma rohata dah. Ido. Molo sopos rohata. Isudo nengon. Amatan ini sudah nengon. Banyak harus kita perbandingkan dalam kehidupan kita supaya kita semakin mengenal Tuhan. Rekod dohita manada Tuhan. Apalagi ke ede nakin luar biasa ke ede munaya manginang. Wik 10 saja teh. Hira lagu napa sebulung doh bigiru paning. Memang mantan napa sebelum dulu sudah kan begitu ya. Tak mantan napa sebelum tahun 90-an dan 2000-an nanti. Kan itu anggon mantan napa sebelum tong lu sarupa hamu rupaning. Ale hubigi hupanot notin nakin luar biasa. Anggo terese do ama lagunan dari minggu ini jadi boto do nakin nate. Dang pala gabi maul behita dang pula hutari ngoti be rupaning. Ale na pastinya itu semua kesaksian do dihita. Persoalan na manginang kita mengenal Tuhan jangan karena kata orang. Itu dah. Ala didok halak burjuro Tuhani. Wah, memang na burjuro Tuhani bah. Ala didok debak halak. Nabasa do Tuhani, memang nabasa do Tuhani bah. Ala ido makana disukontis Tuhan Yesus tu sisa narang tuhita. Iya hamu isi doamu, au didok hamu. Dia menanyakan apa pengalamanmu, kebersamaanmu dengan Tuhan. Apakah sudah cukup mengenal Tuhan? Manada Tuhani. Anggo didok halak luar biasa.
Jadi makanya si patah amanginang menyaksikan Tuhan adalah menyaksikan ketika kita bersama Tuhan, mengalami apa yang diperbuat Tuhan kepada kita, bukan kepada orang lain. Isi doa di dok kamu. Tuhan menanyakan itu kepada kita. Di sekutun Tuhan itu hita nuai. Isi dohit Yesus diau, diho, dihita sudi pribadi. Kenali Tuhan. Dan Allah di dok halak. Nah gugur itu hatai. Songon edetan kinate. Ya. Ini lagu Wek 12 itu lagu lama itu amang ya, bagus sekali. Si habitar sungguh nakin ale lupa dosa irna. Lupa lagi sairnya nih datang kan. Ya, enak. Tolonglah aku ya Tuhan mengangkat suaraku, memuji Tuhan dengan kidung merdu. Bantu aku permohonan kepada Tuhan asa hutadahu Tuhan. Urupiau, itulah patan ni. Bahen ma'au na punaho, gohi maruhaku, bahen hatam diau. Itu ekspresi manang wujud daripada kita ingin tahu tentang Tuhan. Semakin kita mengenal Tuhan, saya yakin kita semakin sayang Tuhan, mencintai Tuhan. Dan semakin kita mencintai Tuhan, mana ngahape didok Tuhani, taului dewi. Tarsongon tiki namar haleti do hita. Aling nggak lupa bion. Gudangan na di patoho doraw na de. Ya. Ayo. Ay kan molo holong rohata tu sasahalak na julu amang to nak burui kan begitu ya. Itu masong lagu-lagu matong lagu-lagu Jawa matoy kan. Iya. Artinya songonon molo holong rohata tu seseorang karata parroho doa kesenangan na. Ade. Memben surprise may molo ulang tahun na. Isabuk bateri nih. Iya. Nah hodok di simolo holong rohata seseorang kan tak subut rohana te nangate. Itu dah. Ai hahi tapi sungni itu tomak ko songoni doa. Mola dong si pangiduan atar burju do iba. So ijo penga dia lusi. Kan itu. Ai do makana mol huber ndak dana kon pahupumunon. Mola songona burjui terhuing doa. Ama pengidun non ranat rakun tong. Ama nek sebangidun non. Pasti ada permohonannya itu. Alanya ibebe songoni. Songoni do hita. Kalau kita mencintai seseorang, kita cari perhatiannya. Sama seperti itu juga ketika kita mengenal Yesus dan mencintai Yesus. Bukan karena kata orang, tapi ahado nahwalami bersama Yesus. Ahado pengalamanku do Tuhan Yesus di ngulukon. Di bahani amanginang tahu jima di bagasan nguluta. Mari kita berjalan bersama Dia. Murah bisa sitong na, dan apalah maul sitong na. Mula dong persoalata, mula dong nata alami. Pitur tasuku di bagasan rohata nang hapur sota. Ado lapatan nyon Tuhan. Molo songon na maul jupang nata hirimi. Ado maksudmu Tuhan. Jadi semua selalu berhubungan dengan Tuhan. Dan pitur la rohata sapatani sionopung. Dang di si behita. Orang Kristen dang mana deibe. Dang mana desapata. Karena kita hidup dalam anugerah Tuhan. Molo didok halak burju Tuhani tohoro burju alusi di bagasan roham. Alami ibana. Aisyah ibana do jupang bisuk di hitalau mangatusi manada. Memang tohodo burju Tuhani. Memang tohodo perdingkan bahasa Tuhani. Tohodo memang peduli de Tuhani. Ikon sian hapur syota, sian ruhatta do, maka tidak koni, dang sian halak. Anggo sian halak do, wah kita sangat labil. Dan jodoh kita dipengaruhi halak. Mana ada seseorang,
Ido makana au dang pola husukun, dang pala lauro haku manukun walau misalnya rikot au mananda seseorang, dang pola husukun halak na asing. Waduh si anui, berarti gua merbadai natwari, ini juga lah nih, unang dicolok kutu sidah nih tuh. Bagus saya dekat dengan dia, mengalami dengan dia, berjalan dengan dia, bersama dengan dia. Taboto ma, ai berbeda-beda do pandangan ni halak tu seseorang. Amanginang hati-hati dengan itu. Dadu hitam dok songoni, najahatan ini. So bido tu manang hajahat nak. Terpengaruh mesti itu hitam tong, itu mesti itu persoalan nak. Ida teh najahat di ujungnya tagabem mah gap. Jala mau hami sadidak kau halami. Mau kon halak na songono di. Belu isi halak meh. Ale mau luau, mau burjuru tu watina. Berburjuru dah. Ikut hati dah kau burjui. Ala pengalamaku burju nasi dah tiba. Ale mau disukut badu ibana tu halakan ada katusi. Seperti itulah kita mengenal Tuhan. Bagaimana kita mengenal Tuhan, kita akan semakin yakin bahwa benar-benar Tuhan seperti apa yang kita imani. Isi do Yesus di Golgota. Tasudik kitibima rohata martanyang mahita. Ali Tuhan di bata, mulai hatema di pasat rohanami, di lohokoti kidihami, marsaur di bagas joromon, mabigi hatam, pasahaton akatanyang nami, mamuji pasangapoko mariti edenami. Ali amang ajari hami. Asa marhiti hatam naung hutangi hok kami. Lam takkas hami manadaho airap dohot hodo hami. Arian dohot borngin ganup tiki songoko narap dohot sisyami. Ai debatana Immanuel doho. Debata narap dohot hami. Manang tudia pe hami. Manang adiga pe hami mamulus akapartikiani. Ajari hami Tuhan manadaho. Marhiti akka parsaurata. Saliling di palwaso hita madalani akapartikiani. Jupang mabisuk. Jupang mapos ni roha. Ala takas hami manadaho. Dibaheni Tuhan urupi mahami. Najujutan perdagingon nami mengabati hami manadaho. Najujutan perdagingon nami nang hagyok na. Manudati hami loho majalahi hadiriyaw musongon Tuhan di ngulu nami. Huboto hami jalahu hapor say hami doho Tuhan songon Tuhan. Ale jujut gale hami. Alani hagyok ni pamatang nami. Dibaheni ali amang. Unang sudati bisuk mi sahat tu hami. Naing ma digohitod di mi hami. Asalan tadap di hami mangatusi. Manada dohok makaholongi ho. Asa marhiti na huholongi hami ho. Huboto hami malomo ni roham. Nanang sipatopon nami. Sugo ni roham sipasidingon nami. Atong sahat di homa ngulu nami. Guru di homa ngulu nami Tuhan. Asa terbaik kami lomo ni roham. Pasu-pasu hami. Sudi ruasmu namek na magudang. Nang ama ina. Dot lansia parhaladom. Sahat di homa. Nang perdalanan ng lunami. Gonggomi hami Tuhan. Asa so nang hami madalani partikiani. Mamuji pasangap guarmo na badiyay. Marhiti parange nang panggulmito ng lunami. Atong jalo ma tanyang nami. Jalo ma puji-pujian nami. Bayan sangap doklas ni roha di hami. Puji-pujian di ho Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapa saat mapilete los mared de mahita. Ikondobono tabarita tuinganan
sitongan dame nama nokongini dame nama nokongini ai nang bisa dohati uron nungasal punaholomi huasoni Kristus hotok saleleng-leleng nai. Ikon ende hono tapujian pasangapon tuhatai natuk manaluhon na jahat nang si jata porangi nang si jata porangi anang bisa dohati nungasal punaholomi uasoni Kristus hotok saleleng-leleng nai. Tendeon ayat 3 las jongjong hitam ikon doboano tabarita debatata durajai dilehon anak sasadana manobus pardosai manobus pardosai ai nang bisa dohati uron ngasal punaholomi Kristus hotok saleleng-leleng nai. Ramahita martangyang ditangyang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malau meneroham di Banua Tongon songona di Banua Gijang. Lehon na tuhami sadaron hanguluan siapari. Sisa medusa nami songon panisa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sen pangago ahona puna harajaon dot hagogoon rode sangapon saling leling. Amen. Asin rohani tu hata Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata ama dot parsauran ni todi porubadiima namat dongani hamu salu na amen. Amen.
1977 kan?